Bonjour chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une nouvelle leçon. Soyez attentifs. Aujourd'hui, nous allons parler de notre pays, le Maroc. المغرب. المغرب بلد يقع في شمال إفريقيا على ساحل المحيط الأطلسي والبحر الأبيض المتوسط، ويتميز بتأثيراته البربرية والعربية والأوروبية. Le Maroc, pays d'Afrique du Nord, sur le littoral de l'Atlantique et de la Méditerranée, se distingue par ses influences berbères, arabes et européennes. يأتي المغرب من اسم العاصمة السابقة بالبلاد مراكش، وهو دولة تقع في شمال إفريقيا، وهو الدولة الوحيدة التي تتمتع بإمكانية الوصول إلى البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي. أول سكان المغرب هم البربر. في القرن السابع استقرت أول سلالة عربية في المغرب. Le Maroc vient du nom de l'ancienne capitale du pays, Marrakech. C'est un pays d'Afrique du Nord, le seul qui ait à la fois un accès à la mer Méditerranée et à l'océan Atlantique. Les premiers habitants du Maroc sont les Berbères. Au 7e siècle, la première dynastie arabe s'installe au Maroc. المغرب مغطى بشكل رئيسي بمناطق صحراوية كبيرة وجبال الأطلس. يوجد البحر الأبيض المتوسط في الشمال، ويوجد المحيط الأطلسي في الغرب. Le Maroc est principalement recouvert de grandes zones désertiques, notamment le Sahara, et de montagnes. L'Atlas, il est baigné à la fois par la mer Méditerranée au nord et l'océan Atlantique à l'ouest. عرف المغرب وأراضيه التي يسكنها السكان الأمازيغ منذ عصور ما قبل التاريخ. المستوطنات الفينيقية والقرطاجية والرومانية والوندالية والبيزنطية والعربية. منذ ذلك الحين حافظ المغرب دائما، إن لم يكن الاستقلال المطلق على أراضيه، على الأقل على حكم ذاتي قوي جدا. Habité dès la préhistoire par des populations amazighes, le Maroc et son territoire ont connu des peuplements phéniciens, carthaginois, romains, vandales, byzantins et arabes. Depuis, le Maroc a toujours gardé, si ce n'est une indépendance absolue, du moins une très forte autonomie. اشتق الاسم الفرنسي le Maroc في الوقت نفسه من الاسم البرتغالي لمراكش الذي ينطق ماروكوس، الذي ينطق بلهجة البرتغال مارويكوس، وهي مدينة في وسط البلاد تأسست عام 1062 وكانت
عاصمة 3 سلالات المرابطون الموحدون والسعديون. Le nom français Maroc dérive quant à lui du nom portugais de Marrakech, Marruecos prononcé avec l'accent du Portugal, Marruecos. Ville du centre du pays, fondée en 1062 et qui fut la capitale de 3 dynasties, celle des Almoravides, des Almohades et des Saadiens. علم المغرب هو علم المملكة المغربية منذ عام 1915. لونه أحمر مع نجمة خضراء في المنتصف وله 5 فروع. Le drapeau du Maroc est un drapeau servant d'emblème au royaume du Maroc depuis 1915. Il est rouge frappé d'une étoile verte au milieu à 5 branches. الخلفية الحمراء للعلم المغربي هي لون العلويين، تمثل النجمة الخماسية ختم سليمان. قرر السلطان المغربي مولاي يوسف بظهير في 17 نوفمبر 1915 إضافة نجمة تمثل ختم سليمان. Le fond rouge du drapeau marocain est la couleur des Alaouites. L'étoile à 5 branches représente le sceau de Salomon. C'est par un daïr le 17 novembre 1915 que le sultan marocain Moulay Youssef décida d'ajouter une étoile représentant le sceau de Salomon. L'hymne national marocain, النشيد الوطني المغربي. منبت الأحرار، berceau des hommes libres، مشرق الأنوار، le vent des lumières، منتدى السؤدد وحماه، terre de souveraineté et terre de paix، دمت منتدى وحماه. Puisse souveraineté et paix y être à jamais réunis. عشت في الأوطان، tu as vécu parmi des nations. للعلا عنوان، tel un titre sublime. ملء كل جنان، emplissant chaque cœur. ذكرى كل لسان، déclamé par chaque langue. بالروح، par l'âme. بالجسد، par le corps. هب فتاك، ton champion s'est levé. لب نداك، il a répondu à ton appel. في فمي وفي دمي، et dans ma bouche et dans mon sang. هواك ثار نورنا، ton amour a secoué lumière et braise. Et Khouati Haïa, mes frères, allons. L'Ola Saya, vers ce qu'il y a de plus haut. Nous shahidi dunya, nous proclamerons au monde. Anna huna nahya, que c'est ici que nous vivons.
بشعار avec pour devise Allah, Dieu, Al-Watan, la patrie, Al-Malik et le roi. جلالة الملك رحمه الله سيدي محمد بن يوسف من مواليد 1909 في فاس وتوفي في 1961 بالرباط، هو سلطان الإمبراطورية الشريفية. وبعد استقلال الدولة التي تأسست عام 1956 أصبح ملك المغرب تحت حكم الإمبراطورية الشريفية تحت اسم محمد الخامس. Sa Majesté le roi Sidi Mohamed Ben Youssef, né le 10 août 1909 à Fès, est mort le 26 février 1961 à Rabat, est le sultan de l'Empire chérifien et à la suite de l'indépendance de l'État retrouvé en 1956, le roi du Maroc sous le nom de Mohamed V. Que Dieu lui fasse miséricorde et le place dans ses havres. جلالة الملك الحسن الثاني رحمه الله. ولد الحسن الثاني في 9 يوليو 1929 بالرباط، وتوفي في نفس المدينة في 23 من يوليو 1999، وهو ملك المغرب. كان ملك من 1961 حتى وفاته. يدعى مولاي الحسن، وهو نجل السلطان محمد الخامس طيب الله ثراه. Sa Majesté le roi Moulay El Hassan, né le 9 juillet 1929 à Rabat, est mort le 23 juillet 1999 dans la même ville. Il était le roi du Maroc. Il est roi du Maroc du 26 février 1961 à sa mort. Appelé Moulay Hassan en tant que prince héritier. Il est le fils du sultan, le roi Mohamed V. Que Dieu lui fasse miséricorde. جلالة الملك محمد السادس نصره الله. ازداد محمد السادس في 21 غشت 1963 بالرباط. هو الملك 23 للسلالة العلوية، والثالث الذي يحمل لقب ملك المغرب منذ 23 يوليو 1999.
Sa Majesté le roi Mohamed VI, que Dieu l'assiste. Né le 21 août 1963 à Rabat et le 23e monarque de la dynastie alaouite et le troisième à porter le titre de roi du Maroc depuis le 23 juillet 1999 jusqu'à aujourd'hui. Puisse Dieu lui donner longue vie. صاحب السمو الملكي الأمير مولاي الحسن، من مواليد 8 مايو 2003 في الرباط، وهو أحد أفراد العائلة الملكة المغربية الأسرة العلوية، وهو الابن الأكبر للملك محمد السادس نصره الله والأميرة لالا سلمى وولي عهد المغرب. Son Altesse royale, le prince héritier Moulay El Hassan, né le 8 mai 2003 à Rabat, est un membre de la famille royale marocaine dynastie alaouite, fils aîné du roi Mohamed VI et de la princesse Lalla Salma, et prince héritier du Maroc. La capitale administrative du Maroc. عاصمة المغرب الإدارية. الرباط. Rabat.
La plupart des villes marocaines. أغلبية المدن المغربية. الدار البيضاء كازابلانكا. فاس فاز. طنجة طنجة.
مراكش مراكش سلا سلي مكناس مكناس وجدة وجدة
السعيدية سعيدية. أجادير أجادير. تطوان تطوان. أسفي سفي. خريبجا كوريبجا.
الدخلة دخلة. الجديدة الجديدة. بني ملال بني ملال. الخميسات كميسات. الندور ندوغ.
الحسيمة، الوسيمة. كوبايلي بلا بلا يا بلا كوبايلي بلا بلا يا بلا كل يا بحباب والله يا بلا كوبايلي بلا بلا يا بلا موسى يا موسى الله يا بلا شباليني الله يا بلا موسى الحلاوي مروان البحر شفشاون، والله يا بلا شفشاون. بلا كوبايلي العطي مولانا الله يابا ما ينسانا الله يابا اجمل وهانا الله يابا ودي يا غدار الله يابا يا ما يدوم الله يابا متى مولانا الله يابا وموسى يا موسى العيون، الله يابا موسى العيون. الحلاوي الله يابا موسى الحلاوي الله يابا لا قبالي كوبايلي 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 سيدي الله يابا كوبايلي موسى الله يابا اغرب وبراني الله يابا اما عندي والي الله يابا وربي والينا الله يابا يا كل بحباب والله
الأعياد بالمملكة المغربية. Les fêtes au royaume du Maroc. Les fêtes religieuses. الأعياد الدينية. Nouvel an musulman. Le premier jour de l'année lunaire correspond à l'hégire de Mahomet en 622. Anniversaire du prophète El-Mawlid. Le 12e jour du 3e mois. Eid el-Fitr, fin du mois du Ramadan. Le premier jour du 10e mois, pendant 3 jours fériés, les Marocains festoient en famille. Eid el-Kébir, fête du sacrifice, 10e jour du 12e mois. Cette fête, célébrée 70 jours après la fin du Ramadan, marque aussi le début de la période du Hajj, pèlerinage à la Mecque. Il est la tradition d'égorger un mouton en souvenir du sacrifice d'Abraham. Les jours fériés civils. Le 1er janvier, Nouvel An. Le 11 janvier, l'anniversaire de l'indépendance. Le 1er mai, fête du travail. Le 30 juillet, fête du trône. Le 14 août, commémoration de l'allégance de l'Oued et Dahab. Le 20 août, anniversaire de la révolution du roi et du peuple. Le 21 août, anniversaire du roi Mohamed VI. Le 6 novembre, anniversaire de la Marche verte. Le 18 novembre, fête de l'indépendance. المسيرة الخضراء هي مسيرة سلمية كبيرة غادرت المغرب في 6 نوفمبر 1975 نحو الصحراء الغربية الحالية المتنازع عليها مع جبهة البوليزاريو. أطلقها الملك المغربي الحسن الثاني بهدف استعادتها لأنها تعتبر تاريخياً جزءاً من الصحراء المغربية، وقد حشدت حوالي 350 ألف متطوع مدني مغربي. La marche verte est une grande marche pacifique partie du Maroc le 6 novembre 1975 vers le Sahara qui était colonisé, disputé avec le Front Polisario lancé par le roi marocain Hassan II dans le but de le récupérer car considéré comme faisant historiquement partie du Sahara marocain. Elle mobilisa environ 350 000 volontaires civils marocains.